Exercise thekthek ke ilitum jasemet ke employment opportunity ta nangji lapen hala dak amatsi ilitum la boss abang doni kaita patrolling doni. Bang doni dam ke kata. Hala dak si group dak si meji. Please wait, la FIR abang pijat si ke meji pon House pen pidon sel ke. Labang ya dak ke. Tapi labang ke jitu itum abang ke chok nai pen abang ke case pijat si ke meji pon. Pada. Ya koi sar belum te labang ke. Labang nukul sing lapu la border area pensi, la proposal kono lo. Kardom, neli J I Kathar, President APHLC. Neli ta chekroidun Anthony Teron alangli kaningje alam. Non amat border ke ilitum chini rep lo, la apotsi hadak CRP, Army, ar nangji ke Army seta hadak posting dan nangji, lapen border SP, lapen border magistrate haladak dorep nangji alat lai sensitive area an. Lalo isi. Seta halaso eson abang pu nangkokpo ke akhinde pu alam kalilo. Pachethang pachethangdetlo apot la give and take pu alam pachethangdetlo. Pachethangdetlo apot lasi anke choma dunge kichini koso area si ilitum kipilo ma hat ko halatum chini arokom. Lasi halatum official atum vangbom titi. An on duty si halatum kevang titi pusi nelitum arjulong. Wahesnong atum magistrate, kiko administrative officer, police atum anta haladak vang. An duty pusi chemathalo halatum. La apotsi, laso apot ke ilitum anatthu abang ke chinine, ko ilitum kopi area si ilitum pitanglo ma la abang ke chinine. La amatsi lahelo haladak kachebohong. Atum idik heta longle abang Timung asangho atum alongle. Cherai, nelitum alongle pusi latum sore chemathabomlo. Nelitum alongle ante kagos potro ta non ke Meghalaya pensi do nangji, alam nangkele lahelo. Meghalaya kagos potro avelo te lake, papers avelo te lake, alongle ta ako akimi si latum patta pithu nangji, haladak ke patta pita, wahesnong atum hadak patta ta kepi. Doloi atum CEM atum si patta kepi hadak ke. Dak ason kali det. La amatsi hala ta ilitum hala keklemdun thekthe pen ajoksi atum idik heihui ta kachebohong-ilo. La apotsi laso give and take abang cancel det nangji. Lapen jongsi cancel si pulote kololo a-area, arong ma area ma ilitum kahodai labang peklang serak ra hala hodai tang asor atum aphan ke pini pen ke nangtum ke Meghalaya asor lo pura pachekrong thip thete cheplangse. Laso akam klemkle te lake, hadak ke tension lapen ke chechok ke chetheng dobompo. Lapusi lake urgent pusi neli mathalo lapen mo pen kipu ateng, jongsi la kali pulote neli ta matha, lake 1951, kopilo ma itum a-border, halaso ateng si dothip nangji apot, magistrate lapen police la kadokave, haladak dothip ber nangji, cherai thip nangji. Non amat ke police ta bang ethom phli do, ilitum police. Atum idik heta, ilitum Assam a-police abang ke, thangta chedang lo ne det si, ilitum amonit atum aphansi, apunalake jap jap pusi puthurong, lapuson. La, pen hala DC le dam seta, ilitum amonit atum aphan ke adung papedodun longle kachingki ahut. Hala Chomang atum along ke, Chomang atum aphan ke papedodun thulong. Ne kopine kapatu ason doma, laso akam dokok lo amatsi, ilitum amonit ke chinine det si, kamanghu saise lo border along ke. Lapusi laso kamanghu abang ke, terik peme nangji. Pupe te lake skirmishes ke lake dobompo. Lapusi, anke life and property alam do, lapusi kang, laso alam abang klem serak nangji lapen ke, la police, army lapen magistrate hadak posting vek nangji. Prapjin pen, pini amat hadak posting vek nangji, police atum kopima kenangji lason anta pi-et nangji. Arnisi ke police atum ta, nelitum APHLC atum aphansi generator ta nanghangdunthu. Tar mane dak asor ke pipedetlo. Lapusi la anta generator bate nangji ason anta pilap nangji. Kardom. Kathar sangho, give and take Karbi Anglong pen ko-an ma kipi, ko-an alongle si pima lahai abang ke, itum Karbi Anglong Autonomous Council ke ma ke land belong to under Karbi Anglong Autonomous Council. Meghalaya asor aphan 1 inch ta Karbi Anglong pen ke Karbi Anglong Autonomous Council ke pilongle, lapen pipe. Political mane advantage en nangji pu alam kali lake, ba en nangji pu alam kali lake, lake pilongle lapen pipe, lasi lo. Pini abang ke non nangli pulo, je pini amat army military to nang hadak ko. Army nangne, Police force. CRPF, CRPF tame, CRPF tame lake nangli ta chinilo, nangli ta DC keman tanglo, commissioner man tanglo, ACS pen IAS nangli longlo. Sita Karbi Anglong Autonomous Council ke law and order a power ave. Lasi ilitum ta state nangji pu je timung atum hang kong. Lake ilitum ke power ave lake. Ilitum ke. Non pini amat te non amatsi dak army, police, CRPF pidamji pu ke Karbi Anglong Autonomous Council ke law and order ke itum a subject kali lapen ke itum ke pi-un-e lake 100% si non. Give and take ke abang pa ye thangdetlo. Lake thang alam council atum, je itum chekroidunde pu pupepin nang. Kapachethang alam pupepin nang. Lapen police nangji pu seta, council atum si pu nangpo lake. Yes. Council nangji police ke ajakong ave chinilo. Seta council atum tokme ke, pume ke. Labang ke, lake, abibi ningje rong lote monit atum manghuli pon ke. Kali nangli nangthan lang. Je nangli ta chini ma ke chini pini ma si pineng po, police a military CRPF. Ate sigi in ate komati. Ini hala tidur tam ule. Nangli, nangli. Kali neli mukan pulo dak ke, kachini ke depan kali. Lapen pini amat si nangji pu ke pini amat ke un-e. Lapen ke law and order ke lake state government under. Ke unji ke pini ta. Ke nelitum tokpiklo. Nangli record nangji pu ke Karbi Anglong Autonomous Council nanglo. Kali ti lam ningje nanglo, nangli ningje ta nangli ningje dun ne de mati neli. Nangli ningje aphan dong pini so meeting nangli hang ma. Nangli ningje ta neli nangli ningje dun de mati. Dak ke nelitum ko-an ma dak ke outpost nangji, thana nangji pu nelitum lo tokpiklo, time and against lo. State government along de. Lasi ano peka peka dopik organization do. Latum ta paningje sing na. Lapen non abang ke CM sir, Honorable CM sir. Kali lapu ek ni la MP ake hai, ex MP ake hai damna pai aureng lo dak pu. Ningje lang pusi permission nang hang, aureng sir room lit. Paningje de chok ningje bulai. Ila sing ake hai. Sorry, sir.